Lakhain ko raisi Borjan constituency ke parlo HDP Borjan Kukigaung Bura Association Asaihem Saijang along kidamtang pai ni phai kretrok siar ni ada por phai sirkep apor malompen All Party Hills Leaders Conference asong atum chepatir piponsi Kuki akhai atuma phan panongsi isi chirok tok amai ke padupon Bangso chirok tok amai long maipu riso teron ke chari pon amai long kongchun bang mensing timung bensi aluhi ke pachinia por en ponlo Bangso amai long kachitong dun aluhi sarpo man pen APHLC TDP amai phu JI Kathar IAS retired kachitong dun along Dipu LAC amai phu Rajen Timung Bokajan LAC amai phu Samson Teron pen ke danglok Saijang Rongasar Demthang Kipjeng Khudinga Rongasar Jangmang Kipjen atum chetong dun Maya long 6 sedul alam lapen ST atum an cherok tok verpensi ki donang ji alam hai hui si chethan chimumpon inglong aso to methang inglong aso jakong chichini nangji la penan parta methang inglong aso hejana bangki jinghon chedia seroi nangji polam thea puthak chethan seroi padupon Samson Teron pen pherangke thingno kaningji dunki non inglong aso tum kiduk thektik lo BJP atum non malom hemprek ke hanglong ji alam si ningje bom bonta councilor jakong abangki Cheharjak thek Guwahati High Court pen hukum tho era phita non ST atuma phan water lease pen amen ing than thek thedet ki kupia pot lasini le tum APHL se atum prabjin pen governor long an kipali damji aphan chisik ponlo non kiwangji MP klik ahut inglong aso anke ahok pet asongja phan ingwai dun lonang lapen tangka pharuk pho hor ok pen mena avot kacho jorabang ington nang popusi teron sang hupen ningje pontu lo ilitum inglong aso atum non kisung thektik lo lasi hemprek pu hangjo non BJP atum hedi hemprek pu hangjo ke lake rar phan ke pacho bai basni pudam deji athema ahem thikuk da Karbianglong Autonomous Council ke ahem thikuk pule pudam dena ladak ilitum phan nangi pia jakong la anda no anda pa implement thekhelang atum Council along voterless akini sela mot po high court pen wardi ki pitang dolo lada PIL non anda claim helang pichu na he governor long le lo pu le lo ne ko poson ne non anda hanging na lasi lake apor arni simonang than ko ne tum governor long damji non prabjin pen governor long claim lapu ne tum patini dampo lape non head jong Supreme Court pen wardi ki pido je governor tum jong sipinia a bill kele tang do pulotang te pe der long le delay long le pusi pu governor phan ke kroi ka phelam lo same pending long le pusi Supreme Court pen judgment ki pitang do long etum la sila follow up la pen pini bang kan tum awareness binang ko kala no awareness than the pulotang te ituma khai ke mahumang ram bom po mati de la ka prek dolang pini ke kuki pen itum kar bichar ka prek dolang rengma tiwa tum long ta ledam nang la la song tha se khasi garo siam tai tum long ta litum ledang la pen rang khol atuma khai dolang jo lasi awareness ahok alam che than the pulotang te ituma det ke itum parengoni when we don't have awareness then definitely we cannot able to lead to our people and we will not able to protect our land also that is why today we hold a awareness program at Saijang Dilai pen bijoy rongpi Karbianglong live